Hello Bray, welcome back to my channel. Nah, ini dia Bray hasilnya ya. Halo Bray, welcome back to my channel. Channel ini merupakan tempat berbagi tutorial YouTube menarik dan vlog-vlog menginspirasi. Di video kali ini, gue akan ngasih tahu kalian bagaimana cara membuat suara Google dengan HP kalian sendiri. Cara ini sangat cocok digunakan untuk kalian yang kurang pede dengan suara kalian sendiri, atau jika kalian ingin membuat suara unik. Namun, sebelum memulai videonya, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu ya Bray, karena subscribe itu gratis loh. Dan bagi kalian yang sudah subscribe, hatur nuhun. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Pertama, kalian masuk ke Google. Di sini saya contohin untuk menggunakan Google Chrome. Setelah itu, kalian ketik saja Sound of Text. Nah, setelah ketemu, ini kan hasilnya banyak ya Bray. Cuman kalian pilih yang paling atas saja ya Bray. Nah, ini dia tampilan halaman utamanya ya Bray. Yang menarik lagi, selain merubah suaranya menjadi suara Google, di sini juga kalian bisa mengetik ya Bray. Jadi kalian tinggal mengetik saja teksnya, langsung bisa berubah menjadi suara Google. Oke, begini caranya ya Bray. Kalian ketik saja kalimat yang ingin kalian terjemahkan menjadi suara Google di sini. Saya contohkan seperti ini ya Bray. Nah, setelah kalian selesai mengetik, kalian pilih saja di bagian voice bahasa Indonesia. Setelah itu, kalian klik submit. Nah, pada bagian sound ini telah keluar hasilnya ya Bray. Kalian bisa play ataupun download. Kita cobalah play dulu ya Bray. Hello Bray, welcome back to my channel. Nah, kira-kira suaranya seperti itu ya. Oke, kita coba lagi ya Bray suara yang lainnya, biar memastikan apakah web ini benar-benar berjalan atau tidak. Kita ketikkan lagi teks yang lain ya Bray. Kita submit saja. Nah, hasilnya sudah keluar Bray. Kita play. Jangan lupa subscribe channel ini ya Bray. Nah, untuk lebih memastikan lagi, kita coba satu kali lagi ya Bray. Kita klik submit. Oke, hasilnya sudah keluar Bray, tinggal klik play saja. Tonton semua videonya dan tekan like juga komen ya. Nah, sekarang kita coba download ya Bray. Klik download. Oke, sudah terdownload. Kita coba buka ya Bray, apakah berhasil terdownload. Hello Bray, welcome back to my channel. Nah, ini dia Bray hasilnya ya, yang telah kita download tadi. Bagaimana? Mudah kan Bray merubah tulisan menjadi suara Google? Cara ini ampuh sekali untuk kalian yang males ngomong tapi ingin suaranya menjadi unik. Oke, mungkin video kali ini cukup sekian ya Bray. Semoga videonya bermanfaat.
terus bantu dukung channel ini supaya berkembang dan bisa memberikan video-video yang bermanfaat serta menginspirasi. Dengan cara like, komen, share videonya, dan subscribe channel ini ya bray. Jangan lupa aktifkan juga lonceng notifikasinya supaya kalian tidak ketinggalan video update dari AA Edit Channel. Hatur nuhun. Sampai jumpa di video selanjutnya.